Tere jälle! Eelmine kord käsitlesime elu ja elamise tegureid. Täna võtame käsile ühe elamise väga olulise eelduse ja selleks on haridus. Ma arvan, et ühe lähenemisega ja ühe hingetõmbega me seda haridust ei suuda tervikuna läbi vaadata, aga üritame, püüame. Mis see on? Et igal juhul ja alati, ükskõik mille kallale me asume, püüame ikkagi esitada endale küsimuse, mis see on, millest me nüüd räägime ja mis on haridus. Filosoofilises plaanis võib ju öelda, et kõigepealt peaksime selle ontoloogilise aspekti tegema selgeks. Mis see on, seejärel, millest see koosneb, milline on selle struktuur, siis edasi, kuidas see kujuneb, kuidas see funktsioneerib ja muutub ja siis edasi muidugi küsimus, kas see ka areneb ja kui areneb, siis kuidas areneb, tänu millele areneb. Areneda saavad üksnes isereguleeruvad süsteemid. Aga nüüd haridus muidugi ei arene, õppekava ei arene. Õppekava ei saa arendada, mida oleme lugenud igalt poolt, eks ole. Ja kõik hariduse üks näitaja on see, kas inimene valdab elust ja endast ja eluteguritest rääkimiseks vajalikke sõnu üldse, kas on küllalt täpne ja kes emakeel on käes rääkimata teistest keeltest. Aga nüüd siis hariduse juurde tagasi. Haridust ei saa keegi kellelegi anda. Haridust ei saa võtta, osta, müüa, vahetada või midagi muud seesugust teha. Haridus on subjekti üks karakteristik. Tema valmidus mingiteks tegevusteks, tema isiksuslik olek, tema teadmiste, oskuste ja arusaamide ühtsus. Haridus on kultuuri funktsioon. Kultuurist objektiivselt kujunev seisund. Ja keegi ei saa öelda, kuidas täpselt kujunes see haritud inimene, mis selleks, mis seda soodustas, mis raskendas. Mõne teguri võib igaüks leida, aga rahuldavat süsteemi, ma arvan, põhimõtteliselt ei ole võimalik leida, sellepärast et iga eluhetk meil, kus me oleme ärkvel üldse, võib olla ja sageli ka on õpetlik. Juhul, kui inimene on küllalt avatud, kui ta käsitleb kõike nii, et püüab süveneda ja tervikut tabada, põhjused ja tagajärjed, ressursid ja tingimused märkab ära kiiresti ja saab aru, milles asi on, miks on nii. Ja sel juhul on see kõik õpetlik. Valdav enamik teadmisi, mis meil on implitsiitsed. Mida see sõna tähendab? See on teadvustamata. Me teame tunduvalt rohkem, kui arvame, et me teame. Me ei tea seda kõike, mida me teame. Ja need on implitsiitsed teadmised. Eksplitsiitsed on need, mida me teadvustame, et teame. Ja kui eksamil küsitakse, siis vastame ka. Aga teame, et teame. Enamikku me ei tea, et teame. Ja nüüd, mis puutub haridusse, siis teadmised on haritud oleku üks tegur, mitte rohkem. Nüüd edasi on juba oskused teadmiste kasutamiseks. Nii nende teadmiste kasutamiseks, mis meil on, kui ka mõnikord oskame, aga ei tea. Mõnikord teame, aga ei oska. Aga veel kolmas asi on nüüd arusaamine. Ja arusaamine ei ole sugugi vähem tähtis kui see teadmine ja oskamine. Väärtuseks on ikka nende kolme asja ühtsus. Kõik kolm peavad olema. Aga
see kolmas parajasti sageli tegelikult meil on väga nõrk või puudub hoopis. Ja paljud lapsed ikka teavad ja mis lapsed, täiskasvanud, teavad ikka üsna palju. Eestis üldiselt teatakse üsna palju. Osatakse, ka omajagu. Aga arusaamisega on ikka väga suuri raskusi. Ja see on niisugune piinlik detail ja enamik inimesi ei taha seda väga tunnistada ja eriti need, kes on selle kõige eest ju palka saanud ja terve elu selles valdkonnas tegutsenud ja mõtlemisega on suuri raskusi. Ei osata määratleda ja piiritleda, eristada ja seostada, süstematiseerida ja ekstrapoleerida, klassifitseerida. Ühesõnaga mõtlemist meetoditega on vaja hoolikalt tegeleda spetsiaalselt, vaja on õppida mõtlema ja kriitiliselt suhtuma, kriitiliselt mõtlema, loovalt mõtlema, märkama seejuures, et erinevates eluvaldkondades ja looduses, ühiskonnas, mõtlemises on erinevad seadused ja kõik need seadused ilmnevad seaduspärasustena ja neid peab tundma. Mitte ainult teadma, vaid tundma. See on palju rohkem kui teadmine. Nüüd on õpe. Õpe koosneb paljudest tegevustest ja õppega kaasneb mingi hulk teadmisi, mingi hulk oskusi ja õppes põhimõtteliselt peab kujunema ka arusaamise ja mõistmise võime. Teine asi, mis nüüd seondub sellesama mõistmisega, on kasvatus. Õpe ilma kasvatuseta on sama mõttetu nagu kasvatus ilma õppeta. Ja primaarne minu arusaamist mööda ongi kasvatus, mitte õpe. Õpe on sekundaarne, kasvatus on primaarne. Oluline on, et kasvaks igaühest isiksus, loovisikusus, kes on ühtlasi avatud enese täiendamiseks ja tegelikult ka käsitleb iga eluhetke selleks, et saada midagi teada, oskama, saada millestki aru, olla täiuslikum kui enne. Ja see on, et inimene heal juhul on siis elukestvas õppes. Aga ühtlasi ju ta mõtestab kõike seda ja edasi ja tagasi sidestab ning teeb järeldusi senise kohta. Saab aru, millest ta saab aru ja millest veel ei saa aru. Saab ju aru, mida ta teab ja mida ta ei tea, mida ta oskab ja mida ta ei oska. Ja vaata, asjatundja ei esita ennast valdkonnas, kus ta tegelikult seda ei ole. Nii see spetsialisti tunneb ära mitte selle järgi, et ta midagi teab ja midagi oskab, vaid lisaks sellele teadmisele oskamisele peab ta väga kindlalt teadma ka seda, mida ta ei tea ja ei oska ja selles valdkonnas siis ka ei esita ennast asjatundjana. Sel juhul on ta asjatundja. Eks siin on nüüd igasuguseid nüansse üksjagu. Igaüks võib ise vaadata, mis valdkonnas ta on asjatundja. Aga alustame siiski sellest ka veel, et enamikul elualadel me oleme kõik profaanid. Inimene, kes on profaan, on see, kes ei tea selles valdkonnas mitte midagi. Üldse ei tea. Ja mis see läbeneda, ega seal ei saagi. On palju valdkondi, kus teame küll, et see valdkond on olemas, aga meie ei ole asjatundlikud seal. Nüüd teine aste profaanist edasi on diletant, asjaarmastaja. Ja proovige teha igaüks omale mingi nimekiri nendest
valdkondades, kus me oleme diletandina täitsa arvestatavad. No näiteks autojuhtimisel on enamik inimesi siin diletandid, palju neid spetsialiste on, neid on ikkagi mõni tuhat Eestis üldse, aga ülejäänud ikkagi load taskus ja sõidame ja siis diletandid ju. Diletant on see, kes midagi teab, natuke saab hakkama ka ja hädapärase ajab ära ja autoroolis oskad ikka kütust lisada ja saad aru seal, kui mingid signaaltuled süttivad ja kustuvad ja tunned liikluse eeskirju ja austad neid ja arvestad ja saad sõita. Aga see on diletant. Kui midagi juhtub, siis on ikka arukas diletant ei puutu, siis kutsub asjatundja või viib remonti masina, eks ole. Aga ise ei ole selleks võimeline, siis on juba spetsialisti tarvis. Aga üsna sageli, kui liiklust juba käsitleda, milles auto on komponendiks, siis on juba generalisti tarvis, siis spetsialist enam ei jaga. Ja vaja on nii diletante, spetsialiste kui ka generaliste, kes valdavad tervikut ja suudavad rakendada selle terviku funktsioneerimise, muutumise ja arengu huvides mingit hulka spetsialiste. Diletandid saavad osaleda, profaanid tegelevad millegi muuga. Õnnetus on selles, et üsna sageli profaanid imbuvad valdkondadesse, kus neil tegutsemiseks ja edu saavutamiseks mingeid eeldusi üldse ei ole. Ja ei ole nii palju kõlbelist tasakaalu, et saaks aru, et see on tegutsemine valdkonnas, kus ettevalmistus üldse ei ole ja vastutusvõimet seetõttu ei saa olla. Ikkagi tuleb. See on kõlvatu käitumine. Kahjuks on väga paljudel puhkudel. Seetõttu ma arvan, et kui nüüd vaadata natukene ühte julge pilguga tulevikku, mida siis teha võiks, mille poole hoida, milline suund võtta, siis ma arvan, et hariduse kõrval paljudel puhkudel ka asemel oleks vaja võtta kasutusele mõiste valmidus. Ja mõelda iseenda peal kõigepealt, kas ma olen saavutanud valmisoleku selleks, teiseks, kolmandaks, neljandaks tegevuseks, milles vaja vaadata, proovige nüüd analüüsida minu valmisolek pealkirjaks ja vaadata, milleks te olete valmis. Võib-olla peab üht-teist täiendama, võib-olla peab uuendama, värskendama, lisama, võib-olla peab valmisoleku saavutamiseks millestki loobuma. Ühesõnaga, see ei ole lihtne, aga peab olema vähemalt enda suhtes küllaltki aus ja jõudma selgusele, kus valmisolek on ja kus veel ei ole ja kus me tahaksime tulevikus saavutada. Nüüd peab hakkama mõtlema, mida tuleb teha selleks, et saavutada valmidust, kas või näiteks kandideerida Riigikogusse või ma ei tea, kuhu kogusse, direktoriks või ma ei tea, kelleks, ükskõik kelleks. Konkursid on igal pool, aga enne konkureerimist peab ju saavutama valmisoleku. Ja need, kes konkursi korraldavad ja kes seal üldse mingis otsustamises osalevad, peaksid olema suutelised veenduma, kas valmisolek on selleks. Siis, kui on juba kohale asutud, siis on hilja natuke hakata mõtlema selle, mis ma nüüd tegema peaksin, et saavutada ka valmidus selleks tegevuseks, kuhu ma juba olen sisse astunud. Niisiis kasvatus. Ja nüüd tuleb kolmas õppekasvatuse kõrvale ja selleks on kogemus. Kogemus ei ole vähem tähtis kui õpe ja kasvatus. No me nimetasime, et kasvatus on primaarne ja nüüd see õpe ja kogemus, mõlemad sekundaarsed, aga ilma nendeta pole, väärtust ei ole. Väärtuseks on õppe, kasvatuse ja kogemuse ühtsus. Ja vaadake nüüd järele ise.
mis on võimalik saavutada ja mis on juba saavutatud ja mis tuleks tulevikus saavutada õppe kaudu. Milline on juba orientatsioon, motivatsioon, suhtumine ja kõlbeliste arusaamade süsteem ja reaalselt selle järgimine, selle austamine, kõik see, mis kasvatusega kujuneb. Milline on? Ja mis osas tuleks korrektiive teha. Ja lõpuks, ja nüüd kolmandaks ikkagi vaadake järele, kuidas saavutada, et ise oleks küllalt kogenud, et ette näha ja ära tunda nii seda, mis valmistab rõõmu, kui ka seda, mis on käsitletav äpardusena. Ja ma arvan, et just nimelt ettenägemise äratundmise võime ongi hariduse mõõt. Aga see võime kujuneb läbi kogemuse, mitte juttude kaudu. Ja kui nüüd vaadata, kuhu näiteks lapsi kaasa võtta või üldse missugust kogemust võimaldada, siis mida rohkem, seda uhkem. Igal juhul, kui vähegi võimalik, siis lapsi kaasa võtta ükskõik mis vanuses, igas vanuses, igale poole. Oma silmaga nähtu on võrratult tähtsam kui see, mida on kõrvaga kuuldud ja kuskilt loetud. Kogemust ei saa asendada, kogemust saab ainult omandada, kogemust ei saa vahetada, kogemust saab ainult omandada. Nõukogude Liidus oli terve periood, kus oli kõik igasugused täiustamised ja värgid olid rajatud kogemuste vahetamisele. Kõik pidid sõitma üksteise juurde kogemusi vahetama, eesrindiga kogemuse vahetamine. Inglise keeles on nüüd see best practice ja kõik parimat kogemust kogumas ja see on ikka jamps jutt, eks. Teadmisi kogemuse kohta võib ju küll koguda ja nendest oma kogemustest võivad jutustada inimesed ja näidata, mis nad on teinud, aga see ei ole teiste kogemus. Kui nad nüüd hakkavad seda kõike enda jaoks täpsustama, mõtestama ja tegema, siis mingi aja pärast võivad nemadki öelda, et teil on ka nüüd selline kogemus. Niisiis kogemust saab ainult omandada ja selleks on vaja võimalusi rajada pidevalt. Niisiis õppe, kasvatuse ja kogemuse ühtsuses kujuneb haritud inimene ja haritud inimeste kogum osutub haritud ühiskonnaks ja seda hakkame nüüd edaspidi detailsemalt vaatama. Tänan tähelepanu eest. Järgmise kena kohtumiseni.